rumah panjai kitai. Tabi peninga enggau semua bala mayuh iya ke benung mendingka tampung cherita Empulu ke sekali tu. Kitai nyemanggai ba tusun ti ke 160. Lansam baru udah bemimpi nyumpit nyumpit Raja Nyumbuh ke benama Ungka. Tuai nyumbuh sepiak nyin. Taja pan iya udah mati tang semengat iya agi idup lalu agi ulih ngemata ke bala iya ke agi idup. Pia ku iya. Iya madah kediri deka mega nyaga lalu ngemata ke lansam laban lansam nya tadi ulih ngalah ke bulu iya. Lebih agi enti maya lansam tu bejalai sebelah kampung bisi kena laban penusah kini tauka nama-nama kini dia deh lansam tu tau ngangau ka ungka nya tadi minta tulung minta saup iya. Nyumuh labang ka ditanchang lansam lalu diiring iya bejalai la mimpi lebuh iya ke mulai kediri nya. Nyadi ungka madah ke nyumuh labang nya ulih nulung lansam ku iya dudi hari ila. Lebuh seduai ke baru bejalai nya tadi dia dinyumbuh labang nya tak lu ngenyit dia nya tadi ngentun. Jari Lansam iya ke benung megai randau deh kena nanchang iya. Nya meh Lansam ku cherita ne dalam mimpi iya nyuka tetungkam. Nasit jari iya nya tadi jampat nangkap anak raras iya ke semak iya dia. Laban ke nyau tekenyit ka tetungkam nya tadi dia deh Lansam lalu tani. Lama iya gegenung. Ingat ke mimpi, berunding ke nama reti mimpi nya. Mata iya lungai tinduk agi. Taja pia, iya enda madah ke mimpi iya nya ngagai bini iya Empulu. Empulu pan jenak endar ga tinduk lebuh maya nya. Aaa kitai ngelengka ke lansam dulu. Lalu diatu kitai ngena ubau. Lemai nya dia Ubau lalu ngukun kereban iya mega dikena pereman ke sepiak gin. Meda iya enti tak kiruh kachau-kachau dia bini iya mengan lalu nanya iya, Nama dik tak baka ke kiruh peda ku Ubau? Baka ke ka mindah dik? Pia ku mengan. Enggai ka mindah mah aku tu begulai enggau unggal nibong seduai unggal lansam. Seraya ke mai aku pereman ke sepiak gin laban di menua nyin ku seduai iya tak benung musim babi makai sapi engkabang diatu. Nyu puas ga tua sebulan bulan-bulan tu ngelama-lama tu nya. Nadai utai bukai tak belauk ke daun pasa aja-aja nyu leju ga nyawa. Seduai iya bekinya meko seduai iya. Nya kebuah seduai iya lalu mai aku mindah. Pia ku Bau madah ke bini iya. Neh kemaya kita ka nurun deh, ku Mengan ga. Ti nadai utai nanggul nya ka tumu pagi lusa kini sebedau tampak tanah pia ku bau lama kita deh entah meh aku tu nitih ke seduai aja tang laba aku enda iya lama ku tudah bau nyaut bini iya. Ninga nya bini iya tadi enda munyi agi. Malam nya Ubau mega bisi mimpi weh. Iya bemimpi asai ke berekak enggau jelu mayas. Bendar iya dalam mimpi iya din belaban enggau mayas nya neh. Kepuas seduai iya ke belaban ba pantai dia seduai lalu sama bebaring lalu lebuh kai. Nya mun tudah ubau tadi nyau seput-seput dep rekuh ke mayas nya. Nyau asai ke deka apus seput iya direndam mayas nya tadi. Aduh parai meh aku tu enti ba petu jemah mayas tu. Pia ku ati ubau dalam mimpi iya. Iya nyau tingat kediri enti tadi bisi nangkin taring makup tauka taring beruang. Kena dibun iya lalu bisi ditangkin iya ba punggung iya dia. Jari iya nya tadi sempat lalu nempap taring makup nya tadi. Udah iya nempap taring makup tauka taring beruang tadi nya baru bau ngasai ke seput iya lantang neh. Tulang nama nya tulang iya apai nyu kering sepi iya. Nyo nyepi diri asai nya tadi dia di ubau tu enda liat dia dalam mimpi din weh. Iya lalu nepan ba tandan bau mayas nya tadi. Jari iya lalu nyekak rekung mayas nya sereta lalu dinyak ke dalam ai. Laban iya ke nyau amat kering endar sepi iya. Dia tenda berasai mayas nya tadi lalu tengelam dinyak ke ubau. Jari mayas nya nyau chapai-chapai udah nya. Idung iya nya berebuk-berebuk. Ubau masak nama nya tadi majak nekan ke mayas nya ke dalam ai. Nyau ke lama-lama deh dia ubau ngasai ke mayas nya tadi nyau majak lembut selembut deh mayas nya udah nya neh. Sepi iya nyau nadai entu ngelaban iya agi. Taja pia Ubau sigi enda badu nepan ba bau mayas nya tadi lalu majak ngenyak ke iya ke dalam ai ngerendam iya. Kelama lama udah nya sepi iya mayas nya tadi lalu rebah udah nya. Nya baru ubau badu nepan iya agi. Iya nemu mayas nya endang udah luput tang bedau mati. Meda mayas nya tadi nyau nadai daya dia ubau lalu ngirit iya ngagai kerangan. Peda iya mayas nya agi jejengap. Mata iya agi enchelak lalu jari iya agi ulih engkebut. Nya alai enggai ke mayas tadi tak idap tak idup baru lalu ulih ngelaban iya dia diubah enda chechamang lalu nyintak nyabur iya sereta lalu deka nyengkalan kerekung mayas nya ba kerangan dia. Baru deka terengkah ba rekung mayas nya duku ubau ku cherita. Dia ubau tak tekenyit ninga mayas nya tak lalu nemu bejako. Anak munuh aku ubau. Aku minta kasih ke dik. Alah maku ti beketu laban dik. Udah tu ila pedis orang deka ngalah ke nuan ubau. Anak dirau. Aku semampai deka ngemata ke dik lebih agi maya adi bejalai dalam kampung tauka mansa menua orang. Iya kena manah ati enggau nuan. Uji jambul buk aku ba pala aku nya ulih ke dik ubau. Nya besai guna nya. Iya tau nambahka pengering ke udah dikembuan dih diatu. Ukai utai ke 4 5 kali lipat pengering ti nambah udah tu ila. Pia ku mayas nya weh bejaku enggau ubau. Ngambi ke dik nemu sapa aku. Aku tu tuai mayas ba menua Tatai Kelingkang tu. Nama aku lalak. Ti deh bisi penusah dudi ila lebih agi maya adi bejalai kangau ke nama aku. Diatu ulih chambur buk aku nya jambat ke ku lalak bejaku ngubau ai. Udah nya ubau lalu amat bisi meda jambul ba atas pala lalak nya tadi. Iya penda kakang lalu ngentun jambul nya ari pala lalak. Sepi ubau tu enda berasai jambul nya tadi perlu tebabak. Udah jambul lalak nya techabut tadi, dia lalak lalu angkat duduk. Iya alu nabi ubau. Udah nya iya palu angkat bejalai ninggal ke ubau nuju sepun kayu tekam iya ke besai bendar enda jauh ari seduai ke berekak nya tadi. Ubau palu dani udah nya. Lebuh iya dani dia iya ngasai ke jari iya tak asai ke bisi ngenggam utai. Iya lalu pansut ari kibung laban deka meda utai ke digenggam iya tadi. Datai iya ba api kelita dia iya meda utai nya tak bebulu kira iya mesai tunjuk indu meh. Taja iya bebulu tang iya berat asai batu. Meda utai baka nya dia ubau lalu ngerak bini iya mengan. Ubau lalu nusi mimpi iya lalu madah ke mengan utai ke ulih iya ba pala mayas dalam mimpi iya. Iya perlu ngasuh pengan nyendiaka rengka keduran dikena nyambut utai ke ulih iya ba mimpi nya tadi. Aaa seduai melaki bini perlu sama besaup mega ngaga rengka keduran. Orang bilik sepiak nadai nemu pengawa seduai iya. Lebih agi sida nibung ke endang berimbai bilik enggau seduai iya. Maya nya benung dini hari dalam. Udah rengka seduai iya nya tadi tembu magang ubau palu ngadu ka keduran nya kediri ba mua bini iya ke duduk nunga iya dia. Batu jambul mayas nya tadi lalu dibalut ubau memanah lalu dengkah iya begulai enggau taring makup kendang udah dibun iya. Pengaruh dua iti nya tadi pen lalu dengkah iya ba atas piring. lalu disimpan di dalam tabak. Udah ke miring nya tadi dia ubau lalu enggai tinduk agi iya. Iya lalu ngemas kereban ke deka dibai iya pereman begiga tumu pagi siti. Aaa tumu pagi siti tadi agi dini hari dalam dia sida tiga lalu begumpul ba bilik nibung. Empulu pan bisi ga nitih ke laki iya pia. Jalai mengan berdai enggau empulu sama ngemata ke laki sida tiga iya ke deka pereman begiga ngagai sepiak kelingkang kin. Ku cherita bini sida tiga taja enda nyengala nemu batang pengawa ti madah ke sida nya deka begiga tang bini sida iya sigi udah ngabas dalam ati sida empu lalu nemu pejalai sida nya tadi. Ukai nya ngala deka begiga babi iya ke benung makai sapi engkabang ku jaku. Amat meh maya nya tadi enda iya amat musim babi tu makai sapi engkabang ku cherita. Empulu laban iya ke ditulung endu dara manis muka deh. Endang udah dipadah ke siku nya pasal pemindah laki iya enggau sida tiga nya tadi ke deka diuji Bungai Nuing ngambi pala ke sepiak ti. Anang irau di wai Empulu aku bisi ngemata kelalu nyaga sida tiga lebih agi laki nuan. Semina nuan nya tadi. Enda tau ngereja utai enda tentu enda menuku lebuh ke tinggal di rumah. Tak jenuh adi sekumbang sida ke mindah tu ila. Pia kenu dara manis muka landik becherita pandai nengkebang bejaku enggau empulu dalam mimpi iya. Aku cherita kekadang endu dara manis muka tu datai nyerupa datai nyengenda deh ngerandau empulu lebuh iya ke kediri. Orang kelimpah ari empulu empu sigi enda ulih meda iya. Nyadi berdai enggau mengan nadai ga endu dara manis muka madah ke seduai iya baka iya ke madah ke empulu tadi. Tang empulu sigi bisi jaku enggau seduai iya enda ngasuh seduai iya irau ati ke laki seduai iya iya ke pereman begiga ke sepiak pin. Haa nyau ngenang sida tiga tu tadi sida iya pan lalu ngutun kereban ke deka dibai bejalai. Udah utai disimpan magang sida tiga lalu madah kediri ka mupuk. Nyau ba pagi kedua nya sida ka mupuk nya tadi. Bini sida tiga lalu nganjung sida iya ngagai mua pintu tanju ba ruai sida nebing. Orang maya nya sigi bedau dani siku orang laban malam agi jauh deh. Manuk deh baru mekukuk sekali, ku jerita. Sebedau sida tiga ninggal ke rumah dia sida perlu begauk ke enggau uhh bini diri empu tudah mengan nyau sesirut nyabak laban nya meh keterubah uhh iya nya tadi laki iya ubau nya ngereja pengawa baka nya. Empulu seduai berdai sama enda memunyi. Iya kita. Enda meh memunyi dinga aku laban kita nya nyinu mending ke jerita tu. Agi belala neh. Au nemu ku kita agi belala. Tang enti bekeni ku gaya iya nya tadi ba tusun ti ke 161 nangkan ke tu. Ok. Ditu kitai beserara nganti kitai ke betemu baru. Mupuk dulu aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai ku kemiau ukai mungkal, ukai nanjal, ukai muntang, ukai nengkebang tang bisi repuriah, bisi repantih, bisi titi, bisi retali, bisi rechuan, bisi teladan, bisi tunda, bisi selada. Laban suba patah jangka ubah ganti jangka kawi, charik lebung batik ganti lebung petani, padam bulan ganti matari, chah kawah ganti kuali, parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Kita nembiak anang guai raga Kita ke tuai ngetu randau bukai Kita ke indu ngetu dulu bejaku Kita ke bujang ngetu ke kenang Laban diatu kitai ninga cherita Ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya urang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga Tumas oh tumas aya tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu Mana nyawa pandai becherita Sama ninga kitai oai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh tumas aya tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau aya tungai teguk laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menduku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selem peta ini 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 enda sapa nyengena ini inda lalu tulu segalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat ku ai cerita asal kita. rita Sama ninga kitai oh ai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh tumas aya tumas Tegung laka bejuluk tegung Remaung sana Bujang lelang Tampak rita Tegung remaung panggau Bujang lelang mali diau Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Ho Ha! Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah.